Ekta ekdum juldi aro bhal khobor, Hornbill TV pra ja kali February 2 te Khenching pra Bolero gari hire kuri kena alag manu ke bikri kuri dia khobor highlight kuria de piche de Bolero kinia manu pra rightful owner ke Bolero do wapas kuri dishe East Police Station de ani di kena. IB detail report sabo reporter Adona logote. Hornbill TV pra jua kali Khenching Duaswang pra itu Bolero hire kuri kena bikri kuri dia laga TV screen te apni khan ke kali dikhai thakise. Hoile bi itia tu moi laga osor te Bolero tu rakhi kena ase de. Aji ekta bhal khobor tu moikhan jani paise ki jua kali Hornbill TV pra itu laga Khenching Duaswang itu fraudster laga kahani opor update kura piche te itu Bolero kina manu jani kena taikhan police station te ani kena itia malik khan ke hand over kuri dia laga moikhan jani pai ase. Hornbill TV hoile bi aji yate ahi kena yate itu second hand showroom laga malik logote bi kotha kuribo kinika hoina kitia taikhan itu khobor pai kena taikhan ke itu ghor te itu Bolero tu ani dise. Yate brother bi ase aro tai itu laga opor te moikhan aro update lobo. Khenching Duaswang laga opor te kotha kurise, itu piche te apni khan gari aji pai na ase. To kinika hoina apni khan ke contact kuri kena apni khan bi gari pai jaise? Kiman baji nisna te apni khan ke contact kuri na gari bi ani dise, itu olop update kuri dibi. Thank you once again, Hornbill TV. Apni khan karne bishi thanks ase. Kali rati 11 inka te phone aise East Police Station pra. To gari to apni la Bolero to ani kena ase, pai kena ase, enka koise, tahan pra ani dise, enka koise. To aji to moikhan bi deri hoi jaisile, means kali rati to deri hoi jaisile. To morning te ahibo enka koa to thik ase enka koise. To kun pra loi kena thakise, etu malik khan pra ena punchai dise koise. To tahan ke bi koa nisna cases khan eman ahi kena thake, enka hoi jai. To moikhan la bi etu news to sai kena tahan bi gari malik khan bi ani dia to bishi thanks ase. Enka khan bi bishi komti manu thake. Malik khan bi bhal howa karne, mon bhal howa karne tahan bi ani dia la ase. Tahan ke bi thanks ase. Aro police khan ke hoile bi, rati rati te hoile bi jai kena, specially West Police khan ke bi thanks ase. 1 baji te hoile bi jai kena gari ani di kena moikhan ke thik thak rakhi disile. Tahan ke bi thanks ase. Within 2-3 hours, ine Hornbill TV la news ula piche te, itu gari malik khan tu jani kena direct East Police Station te ani dise mane. Moi la bhabna bi enka ase, itu tahan bi dikhi kena itu ani dia la ase. Itu moikhan la news to sai kena na. Moi bar bar koi ase, tahan ke bi bishi thanks ase. Acha, apni khan ke ine personally apni khan itu Bolero malik aro apni khan ke personally contact kuri kena eku ekta duita kotha bi kuri kena ahise na nai na ine tahan police station te chari di kena jai ase? Moikhan ke toh itya tak contact sontact kura nai, tahan pra ani kena police station te rakhi kena jai ase koise. Moi ekta clarification dibole ase. Kali taila naam toh olop ulta koi disile, title toh. Zeliang manu la title bi sob eki thake, etu karne kunba toh bia bi pai na thakibo pare. Taila naam asli toh Kemchi Daswang ase. Diswang nohoi, Daswang ase de. To itya tai laga khobor tu eku nai na, tai ke arrest kurise, tai kute ase, eku information ase na nai, etu Kemchi la? Tai la toh itya toh eku information nai. Thank you. Ekta bhal khobor, very rare case ase, eneka within 2-3 hours te gari aro wapas pa laga. Dimapur te alag alag cases bishi ase, chor laga cases, especially two wheeler, four wheeler laga chor laga cases bi bishi thake. Kintu itya moikhan Hornbill TV pra, jua kali pra, etu ekta Kemchi Duaswang laga kahani tu ekdum ajikali Nagaland te ekdum philai kena ja ase. Tai ekbar duibar instance ekla nohoi kena bishi manu, six, seven manu ke eneka tokai kena aha laga bi. Aro apni khan itya Hornbill TV sai ase koile, nohoile bi social media page te follow kuri ase koile, tai laga kahani poila kinika kuri kena ahi ase, aste aste eneka ulai jai ase. Alag alag jaga pra bi eneka complain ahina pha laga moikhan jani pai ase, tai laga khilaf opor. Aro itya kunba police station te bi FIR dali na thaka laga bi moikhan huni pai ase. Kintu itya tak moikhan itu Kemchi Duaswang ke arrest kurise na nai, itu laga khobor tu itya tak tu pa nai. Hoile bi jua kali moikhan itu yate second hand showroom te Bolero tai khan laga hire kuri kena bikri kuri dia laga khobor opor cover kura piche te ekdum bhal manu pha nimite taikhan ke bi itu within 2-3 hours itu news sa piche te taikhan ke contact kuri kena police station te hand over kuri di kena itya tai laga na taikhan laga ghor te bi itu Bolero tu punchi kena ase. Bishi rare ase eneka bhal manu pabole laga bi aro thanks ase. Itu kun kun hoile bi eneka social cause nimite bhal kam nimite eneka loss hoile bi nijor ekta phale loss hoile bi eneka manu ke morom kuri kena thik time te aro right owner ke eneka return kuri dia la tu. Eneka bhal khobor update kuri thakibo aro bia khobor tu para tak ignore kuribo, manu bi bia kuribole kosis na kuribi. Aji nimite imane ase, moi Adonai Ari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.